¿Qué ha habido, banda? ¿Cómo están? Aquí estamos con un nuevo video. En este caso el Golf R acaba de regresar, como lo pueden ver. Ahora le vamos a instalar el downpipe de 0.34, así que no se lo pierdan. Vamos con el logo y empezamos con el video. Bueno, como pueden ver, aquí ya tiene su escape Borla, que lo han visto en otro video. Viene todo el catback hasta el midpipe. Aquí es donde ya empezamos a desarmar. Es el midpipe y luego aquí va subiendo hasta llegar al downpipe y conectarse directamente al turbo. Bueno, aquí como les digo, aquí la gente siempre se me adelanta y al estar corre y corre a veces no puedo grabar todo el proceso. Pues como pueden ver aquí, pues ya lo bajamos, ya está casi todo, ya está nomás a un tornillo de ya bajar todo completo. Vamos a bajar el downpipe, pueden ver, y ahora les voy a enseñar el de 0.34 que está aquí al lado. Esto es lo que viene con el downpipe de 0.34. Este es el downpipe, aquí tiene su logo de 0.34. Vienen unas conexiones y el midpipe. Entonces básicamente vamos a reemplazar todo y ya va a quedar completo de 3 pulgadas. Y ahí viene, ahí viene, ahí viene. Es todo. Es al revés. Ahí está. Bueno, pues ahí están los dos. De acá del lado izquierdo, este es el original. Es en tubería de 2,5. Y viene con su resonador y catalizador original. De este lado todavía tenemos un catalizador, pero es de alto flujo, lo cual restringe mucho menos el flujo de aire, y el resonador que está por aquí, ese se elimina por completo y ya va toda la tubería, el midpipe, y ya de aquí se va a conectar con el catback de Borla y vamos a ver qué tal queda. Aquí le está quitando el último soportito que tiene el downpipe y lo vamos a pasar aquí al nuevo. Así. Ahí está. Listo. Ahora sí, va el nuevo de 0.34 para arriba. Este va a ser un poco más fácil de instalar, ya que no tiene el catalizador tan grande como lo trae el original. Entonces, pues pueden ver, ya está prácticamente arriba la mayoría de la pieza. Es mucho más sencillo de instalar. Así que ahorita regresamos con lo demás. Ya está terminando de ajustar la abrazadera de la parte superior. Ahí está, ya solo falta apretarlo. Como puedes ver, ahí está el logo de 0.34. No se ve muy bien por la falta de luz, pero ahí está. Terminamos de apretar aquí arriba y ya seguimos abajo con los soportes. Bueno, estamos ahora terminando la parte de abajo.
Ya no falta mucho y en unos cuantos minutos va a estar listo el downpipe. Bueno, en este caso estamos haciendo las pruebas ya con el mid pipe y pues por obvias razones nos falta un pequeño tramo. ¿Esto a qué se debe? El escape de borla está diseñado para que se quede con el downpipe original y el mid pipe original. Y así como el downpipe de 0.34 está diseñado para que se quede con el escape original del carro. Entonces, y como son marcas diferentes, pues aquí nos falta un pequeño tramo. Pero pues no pasa absolutamente nada. Nosotros fabricamos sistemas de escape y todo como les hemos dicho en videos anteriores. Así que únicamente vamos a extender este tubo un poquito más para que embone y ya. Ya estamos terminando. Aquí, como pueden ver, ya se le soldó la extensión. Ya embona aquí perfectamente. Ahora ya nada más falta embonar de este lado y terminamos. Así es como queda. Ya todo downpipe, midpipe y ya conectado con el gorro. Ahora ya solo va a hacer falta bajarlo y hacer pruebas. Listo, ahora vamos a hacer la prueba a ver qué tal. Ah, sí suena con madre. Bueno, banda, pues así fue como quedó este Golf R. La verdad es que suena increíble. Fue un cambio bastante drástico. Suena muy bien el auto y aparte le dio bastante potencia y se notó al instante. Y eso que aún no lo reprogramamos. Esperen el video de la reprogramación más adelante. Esa ya va a ser hecha aquí por nosotros. Así que denle like al video, suscríbanse, activen la campanita, visiten nuestras redes sociales, también denle suscribir y nos vemos en el siguiente video.